Cov phooj ywg, kuv los qhia ib qho vib thim rau nej na. No uas lub caij ntuj no no mus no yus ko taw tawv pleb na. Kuv qhia ib qho vib thim qhia yooj yooj yim xwb os, kuv mas kuv tsis nyiam mloog cov hais ntev ntev hais ntau ntau na, mam li hais qhov tshuaj ntawd na. Mas hais sai sai hais yooj yim hais tsuag tsuag xwb, cov tshuaj kuv paub thiab kuv siv los lawm thiab kuv maj cai tus kheej hais tias yog hom tshuaj uas zoo zoo tiag no. Nej muab, yus txhais ko taw tawv pleb ces nej mus khaws uas no, nej twg tua tau dais ces nej mus khaws cov roj dais no na, khaws cov roj dais coj kib ces no uas no muab ntsev rau thiab os, ces muab kib cia ces lub caij ntuj no no mus muab rau cov ko taw, yus txhais ko taw nws yog nqaij txua na, yus txhais ko taw nws yog nqaij txua tawv tawv tej niag kab pleb loj loj na, tawv tej kab pleb loj loj ces nej muab pleev na, nej pleev no kom dhau plaws li ib xyoos ntuj no, dhau plaws lub ntuj no no mas dhau plaws lub ntuj no ces nws tsis ua, yav ntawd tod ces nws tsis tawg pleb os, yav ntawd tod ces nws zoo na, nws zoo nkaus ib yam li tej ko taw lawm os, nws tsis tawg pleb li ntawd, li uas tawg tej niag kab pleb loj loj lawm na, tsis mob lawm na, tsis tawg pleb ntxiv na. Qhia no rau nej na, qhia qhov yooj yooj yim no rau nej xwb os.